IFM. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go! Baldayji ti naiwayat nga Grand Float Parade idi kalman iti likmut iti siudad iti Laoag a nakabuyan dagiti small ken big floats nga nangipagpartisiparan dua pay nga ili-ili iti probinsia ti Ilocos Norte. Indaluan dagiti local officials babaen ken ni Mayor Michael Lequion iti parada nga nakalugan daytoy dump truck nga nagipurpurwak iti hanga ken iti impurpurwak ti Idol Bernard dagiti popcorn. Wow! Popcorn. Iti inpurpurwak dagiti local officials kadagiti napan nagbuya iti baro nga ruta, Idol Bernard. Nanibago dagiti napan nagbuya gapu ta relax da, ken saan nagdudupudop nga napan nagsisiim gapu ta nawat kalsada nga nagnaan iti parada manipud iti Sheriff Mile nga nagdiretso iti Ablan Avenue, hasta nagkurba iti Rizal Street nga nagturong iti sangoanan iti Provincial Capitol. Napintas ken alisto ti pannagna daytoy parada, Idol Bernard, gapu ta awan dagiti makaharang, nangato dagiti awayway, isut' gapuna nga awan ti nasaed kadagiti big floats nga naipagpaset kadaytoy float parade iti Pamulinawen Festival, Idol Bernard. Nakita dagiti floats manipud idiay Solsona, adda pay idiay Pasuquin, nga dagiti talaga pangbato met. Makita iti kultura ni Ilocano, iti klase panagbiag, dagiti bahay kubo, adda pay iti kaugalian nga tradisyon ti panagmula iti pagay, plus dagiti produkto dagiti mannalon nga natnateng naibida kadaytoy floats dagiti nangipagpartisipar iti Grand Float Parade idi laeng nga kalman. And of course, iti parada, Idol Bernard, nangipagpaset met dagiti barangay officials, dagiti NGOs, ken dadduma pay nga opisyales iti gobierno, nakikaysa manen dagiti local officials iti siudad iti Laoag, a nagpakita iti suportarda iti panagfiesta iti siudad iti Laoag. And of course, dagiti nangatiw, Idol Bernard, talaga. Sino? Iti big float category, first place, tanan, Barangay Naglikuan, Pasuquin, Ilocos Norte. Trophy with 100,000 pesos only. Wow! Talaga nga tumataginting ang only. Ayan, only in the Philippines. Okay. Ket no kitaen ti kua dagiti nagasusalan, abroad ta ngata met ken adu ti napintas ti konsepto, talaga dagiti kawayan iti naaramid ken indigenous materials, Idol Bernard. Second place, Darasdas, Solsona, Ilocos Norte, ken ti JMR Builders Construction Supply, trophy with 80,000 pesos only. Wow! Sosyal, okay? Third place, third place, Regasco. Daytoy Regasco, Idol Bernard, iti nangati, trophy and 50,000 pesos only. Daytoy, adda orange-orange na, Gasco, kunkunana, Sunshine City, kunana, ipapakita ko dagiti gundaway. Oh, okay. Manot na, 50,000 pesos daytoy. Maabrot na ngata, sakto ngata nga, anan? Naabrot da met. Ay, naabrot da met. Diay ragsak da ken at least, adu ti agbuya. Oo. Mabayadan diay ragsak da. Iti small float category, first place, Barangay Nalasi, Solsona, trophy with 50,000 pesos only. Wow! Iti premyo na. Second place, Barangay Capurictan, Solsona, trophy with 35,000 pesos, Idol Bernard. Iti premyo da met. Okay latta met. Uray 35. Kuarta latta met dayta, Idol Dennis. Sige, amin. Wen, kuarta latta. And third place, Barangay Mariquit, Solsona, trophy with 25,000 pesos. Wow. Taga Solsona amin dagiti nangati iti Ket nalaing da agaramid. Category. Wen ngarud, Idol Bernard, ket talaga nga makita, aktibo. Ngem usually, kaaduan dagiti nakipagparada ket taga-Laoag nga naikameng iti Solsona. Ah, okay. Wen, ah. Very good. Talaga nga marikna latta met ti espiritu iti Pamulinawen Festival, isut' gapuna nagpasetda daytoy float parade idi laeng kalman, addaan ti tema nga Prevail, Idol Bernard, isut' gapuna nga ti panagpaset Laoag City ket adu ti paragsaken since day one. Intono malem ti dance parade, Idol Bernard, isu nga sabalinto manen nga patapok iti sirok ti rangtay, iti rides. Madlawak nga hanga ubbing ti ag-rides, pati pay babbaki ta tayngan. Huy! Magustuhan dan ti mapan ag-rides. I-bookingnak met. Ket magustuak ti rarides dita. Nagmayat na, nagganas ngata. Ma-feel mo ngamin ti kinaubingmo no inka fiesta ti Laoag City, no fiesta ti Laoag, arigna fiesta ti taga Ilocos Norte. Wen ngem nagrigat no agluganka dagita rides, no adda vertigo, kasdiay, madlawmo no kua. Ti teknik na, kiss ka no kua, agpukkawka. Wa! Kunkunam? Ti vertigo. Wala. Nalagipem ti gurguram, no kua nga inaganam pay. Oy, inaganam pay, kadi tapno mangegna ta Laoag City. Wala naman. Isu nga happy, happy fiesta kadagitay taga Laoag City, dagiti hampay nagabana ti fiesta, intono malem, gundawayyo. Ta talaga sigurado, raprep ti tao intono malem, Idol Bernard, dagiti chikiting, masapul nga ikkan ti naimtagda, amangan ta mapukaw, adda no kua iti pangsapulan dagiti makapidot ken makita dagiti agrungrunga nga ubbing, awan pay iti nagrungrunga nga ubbing nga pannakifiesta iti Laoag City. Damag pay lang manipud Amismo City Hall, Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak RMN.